kay Father's Day subong, bring your tatay. A few moments later. Hi! Anong utod? Tatay mo? Ambal ko tatay! Tatay ang ambal ko! Tatay! Tatay mo na! Tatay mo na! Sean! Dapat yung greet ko sa tatay mo. Happy Father's Day! Hi! Happy Father's Day! Hi! Happy Father's Day! Sige! Sige! Tatay mo! Pag-greet na yung tatay mo. Happy Father's Day! Sino? Sige! Aray mo bugas tayo! Klaser! Okay, ma'am. Sige, ma'am. Thursday night. Nakuha na mo. May nakauna. Sige. Nay, tatay mo? Greet na happy palo ano? Tatlo nga. Ayun. Sige.